Amaheisa nyungu ag'ekinihiro. Tsa tsa tsa. Love me up. Love me up. Love me up. Love me up. Wine one time out. Wabigulande. Untakatate. Nkulumpukate. Omodola modola ntentabukate. Nakuterekande. Nkwepikila. Akantu kafuuka oguntu. Mwattu. Theory fuuka practical. Mwattu ekibadde kigonda kikaluba. My girl you was your boy. Love me up. Updates ekinihiro aha TV West ni Sarah Mbest. Ekinihiro n'ebiro 29 by'okwezi okwa mushanju omwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mushanju omu kishaayi Kakyeka. Ekikuru munonga ekyandeeta ni motoka egi. Mwana reeba motoka. Noyenda kufeerwa kutwetwarira motoka egi? Okuhangura motoka egi kyorobi munonga noyegurira akakongi shiringi enkumi ezi. 2000 peke yake. 2000 ezi zonka nobaasa kutwara motoka egi eizooba ryenyini ery'ekinihiro. Tushangye aha ofiisi zaitu omuri Boma omu rurembo rwa Mbarara. Niiwe ori okwo omu kyaro ori nkahi rebeka ngu ahu ori hoona hariho agent wa Radio West muhikiirira kuguza akakongi eizooba ery'ekinihiro obaase kwehangurira motoka egi. Otakahikiriza abafere kukufera. Nooza kubugana omuntu akugira ati nyowe nyine obukongi bw'emotoka obwo arikukubiiha. Naakugira ngu aha ofiisi Owaba ejenti wareeba motoka egi gyemereze neeza kuba neeraba omu kyanga kyawe eshaaha yoona obashabe akakongi. Eeh noomanya ekiraabe kiri omu kinihiro? Dokita wa music Jose Chameleone yakonfamingire ku nakuba nakweshongorera iwe oriija omu kinihiro ebiro 29. Reero hariho na n'ondiijo omweshongozi w'amaani wa Burengyerwa Izooba Ray G nawe yakonfamingire ku nakuba nayeshongora omu kinihiro. Hariho omwana owayeshongwire ngu Owooma. Naaza kuba naatuwoomesa hariya omu kinihiro. Ogwo nibamweta oha Geosteady. Naaza kuba ariyo na Jackie Kaziire na n'abandi baingi munonga abeeshongozi. Iwe guma nooreeba TV West updates z'ekinihiro nituza kuba nitukutsihaho abeeshongozi abakonfamingire kuruga omuri Kampala, Mbarara na Uganda yoona. Love me up. Love me up. Love me up. Love me wine pan time out. Amaheisa nyungu ag'ekinihiro. Tsa tsa tsa.